Peace Foundation! Together! Together! Unity and tolerance! Love for love for love! Love for love for love! We can do it better! Yes, we can! We are Courage Carriers! We are Courage Carriers! Do not Soldier! Soldier! Takulandirani mu Caritas Peace Foundation, mukalo masuka ndipo mumve bwino ndi kwambiri. Okay, dzina langa ndine Msasa, inenso mwana mmodzi wa pano, komanso ndine president wa Caritas Peace Foundation. Ayi, mumanja mwakuli. Nthawi ino tizuse fataki kuti mutandire alendo, kenakono mukamaliza amayiso muzapeza welcome madzi. Caritas Peace Foundation! Takulandirani mukalo masuka. Ndimene maonera kuti ali sizosangalala, takuona kuti mwana wena aliyense ali ndi chimwemwe choti pali zinthu zina zake zimene tinakukonzerani. I'm like, that's what's up. Panalifumbila na elder zawo zinasiya zikuchani kuzina chani chani kuna kuzaswa. Okay, ne dzina langa ndi Lake Msasa. Lababa nduna background ya Caritas Peace Foundation. Caritas Peace Foundation inayamba 2013 pamene mayi athu Mama Caritas amayenda msewu mafunsa ngakutika kuti bwereso ku school. Anali anthu ena amakana, ena fe ndimalola, koma mmene mathu ankapanga zimene sikuti anali ndi nyumba yawo yawo, ankakhala alendi. Ndambezekana ndinapepa chabwera Caritas anakwanda masikini zakhene ndachiwamo ndapitana kwazala nyumba wanga mutengera firiji yanga nemura msamuke. Mayi athu aja mesesabe mgumu koma zimara zimakula zaso nyumba ina alandolapepa chasabwera Caritas anakwanda masikini zakhene ndachokapo ndapitana kwakazala nyumba manga mutengera karumu wanga yesi ndemurani msamuke nyumba wanga mu mataja mesesabe komabe zimakula zaso nyumba ina kumatomoli zichuluka nabe alandodame bachasabwera Caritas anakwanda masikini komanso ali kwambiri andizasira loyera yanga pamuzi pano komanso andofulasirana de musamuke pamuzi pano napeza atasamula pamene inapezano nyumba ina kuchilukulu mali panchaidi pamene pachapa tikukhala kukhala pameneno kunabwera amfumu anapeza dani mayatwa Caritas peno mwe ndiyazingorali paninga yokatika kuti kule orphanage de mayi sankafuna kuti ikhale orphanage, ankafuna kuti ikhale banja basi mene munthu ina aliyense amakhalira munthu. De amfumu achilungu aja anandiganiza mutumu mpaka anasekula orphanage ndinoyi Caritas Peace Foundation. Tikukhalanso kuti dokolija alandoda nyumba imene tinkakhala ija anabwera kutipasa malire kuti ikamakwana December ya 2022 tikhale titasamuka nyumba mwawo. Nde mathu anayesesa mundumu mpaka anapeza malo ano. Pamalo pano pa ndi pathu pathu, sikuti ngabwereso munthu ina iye kuti tisamuke ayi. Okay, pa Caritas Peace Foundation timapanga zinthu zosiyanasiyana mene anenera mucha kuti kwapapande tipasa kwambiri. Apa pa Caritas Peace Foundation timapanga acrobatic, timavina, unicycle, global, zinthuso zambiri zimene timapanga pa Caritas Peace Foundation. Saziyankhulire zikukwanani simufunaso. Okay, pa Caritas Peace Foundation kumbali inaso ya zaluso timapanga ma bracelet ngati davalai, ma keyholder, masaji, mbaula, zinthu zimene zonso ndi zimene timapezera ngati thandizo la siku ndi siku pa Caritas Peace Foundation. Maso pa Caritas Peace Foundation timasowa zinthu zambiri monga school fees, ma pocket money ina zathu ena amene amapita ma boarding school. Komanso pa Caritas Peace Foundation tili ndi munda umene timalima tomato, masamba, zinthuso zambiri zimene timalima kumunda wathu. Kuti tizipeza chakudya pa Courageous Kids Foundation. Tiyeni, tiyeni, tiyeni. Courageous Kids Foundation. Makosana, tikati makosana ndimene tilili ife apa pano. Mwanimvetsetse? Chichewa chake cha makosana. Makosana siyena ake yayi. Tiyerekeze ngati ana atatu ali akhala apo papo. Ndi makosana aso amene wawo. Mwanimvetsetse? Ndiye kuti inuyonso mukamakhala muzidziwa kuti ndinu ndani? Makosana! Dzina la makosana limabwera chifukwa chokuti pali anthu angapo. Mwanimvetsetse? So ndanena kuti akakhala anthu angapo ndi ndani? Makosana! Akakhala mmodzi? Eya, ndiye kuti wina aliyense kuno ndi ndani? Payekha payekha, eh? Eya, ya, so kubwera kunoko tinaona kuti titha kumasangalala kumakosanako, komano makosana enieni okuti tisangalale nawo ali kuchani? Courageous Foundation. Tizasangalale kuti takwanisa 700K followers, komanso tikupaseni mphaso ngati ana aku Courageous. Zikomo kwambiri. Panopa ndikufuna ndimpase Guntola amene Courageous Kids Foundation. Louder! Koma Super Tuli. Ndasangalala ma guys, choyambirira chimene mwandisangalatsa kwambiri. Sindimakhulupirira kuti kupezani mafano osangalala chonchi. Ndiyeno ndakupezani osangalala zandiwaza kwambiri. Ndasangalatsa kuti mwatilandira bo kwambiri mwaiziwe. Chinthu choyamba nchonena kuti Mulungu samalakwisa, mmaziwe. Pali chifukwa chimene ife takumanirana lero li kunoko and pali chifukwa chimene wina sanafikira kunoko. Ndiyeno kusapezeka kuti wina wake azamba kuganiza ngati kuti samayeneka kupezeka kunoko, ngati kuti akuona ngati amene kapezeke malo ena ake abwino kwambiri, pamene malo abwino amene mungakhale mwangapezeka mwe mwanu ndi kunoko. Tikumvana, eh? Anthu ena ake ali malo amene muganiza ngati ndi abwino, kwa malo abwino kupezeka inuyo ndi anowa, chifukwa tikukwanisa inu ndi ineyo kumakumana ngati mmene tikukumanirana panopa. Ndiyeno pa Chizungu pali mawu oyamba amene amanena kuti is beauty in the struggle but ugliness in the success. Akuti ndizokongola tikamavutika, chifukwa tikamavutika zikakhala tachita bwino tizakhala pansi ndikumakumbusana kuti ase, iwe ndi ine sitimakhulupirira kuti zafika apapa. Tikumvana, eh? Koma tikakhala kuti sitinavutike zizakhala zovuta kuti tizayamikire tikakhala takwanisa kupeza chinthu china cha mtengo wapatali. Zomwe zikutanthauza kuti malo amene tiliwa ndi phunziro chabe yona kuti tikachita bwino mawa tizauzana wina ndi nzake kuti koma ase, ku Courageous kuja iwe ndi ine tafika apapa. Tikumvana, eh? Zomwe zikutanthauza kuti tikuyenadi kuti tilimbe mtima, tikhale ndi chikhulupiriro ndikuona apo ma focus kuti zinthu zisinthe. Aliyense ife kuti tiyambe kuyimba tizakhale kuti anthu akutiziwa, kuna anthu ambiri amene samatikhulupirira kuti aguntola zina imene silingatchuka se zina imene ndilonyasa kwambiri. Tikumvana, eh? Anthu anatiuza zinthu zambirimbiri, koma ife tinakhulupirira kuti tsiku lina yake ife tikuti tizasinthe moyo umene tiliwo. Zomwe zikutanthauza kuti mavuto amene tikumana nawo pano pawa ndi history. Tikumvana, eh? Si mpaka kalekale azatha tidzakhala pasi nkumakumbusana kuti atawa nakumana kuti Courageous. Ndiyeno chachikulu nchofunika kuti ndikuwuzani malangizo amene nakamba mu nyimbo yanga yaso zakunamisa. Nakamba kuti ukamaona moyo wa anthu ena, ukamazifananiza, mpamene umuona ngati kuti iwe ukuvutika kwambiri. Ukamaona moyo wa anthu ena, usamayang'ane moyo wa anthu zakumomba kuona ngati iweyo Mulungu sakukukonda. Ukamaona mdaliso wa anthu ena, umaona ngati iwe sunadalisike. Koma ifeyo tizizoona mmene tili pano, kumaganiza kuti kuli anthu ena ake mbuyo mwathu amene sanakwanise kufika kunoko. Tikumvana, eh? Ndekuti tikamaona anthu amene akutiposa, nthawi zonse zakhala moyo odandaula, chifukwa choti kuli nthawi zonse kumakhala munthu okhala ndi chinthu chotiposa ifeyo, kumakhala munthu ovala bwino kutiposa ifeyo, kumakhala bwino munthu wanzeru kutiposa ifeyo, kumakhala munthu amene ali olemera kutiposa ifeyo. Anthu amene ali ndi ndalama sizikukwana ifo, kuli anthu ambiri amene ali ndi ndalama zowaposa iwo. Anthu amene ali ndi nzeru, kuli anthu anzeru owaposa iwo. Ndiye mmene takhalira kunokomo, ife tizikhala pasi nkumawerenga zimene tili nazo tisanayambe kuwerenga zimene tilibe. Tikumvana, eh? Ndiyeno chachitatu, tikuyenera kuti tisangalale ndi zimene tikupanga. We need to get excited, eh? Chachi number 4, we need to get going. Tisayime. Chimene tikuti tiziwe moyo muno nchoona kuti mavuto akutithamangisa, tete tikuyenera tizithawa. Ndiyeno zinthu zimene kuzifuna zili kusogolo, tikuti tizithamangira. Zozikuonesa kuti kwati ketu kuthamanga, kuthamanga kumene kwakuti kuthawa mavuto komanso kuthamangira chinthu chimene tikuchifuna. Ndifake moyo sitikuyenera tiyime. We need to keep going. Tikumvana, eh? Chomalizira, we need to get away. Tikamati get away, ndiye kuti imeneya kuti tikamalimbikira, tikuyeneranso tikhale pasi kumapanga zinthu zathu za luso. Luso ili limene tikupanga pano, pali panopa ntchito kulibe kunjako, anthu zimalipira ndalama edi. Ukakhala wa luso ndizophweka kuti iwe uzachite bwino msogolomo. Ndiye munthu aliyense amene ali ndi luso, luso timalipanga improve, eh? Ena apeza kuti sakutha kumenya mabaki, upanga 3 days uyamba kutha. Moyowu, makape ndi madolo timasiyanisira pa luso. Tikumvana, eh? Munthu amene alibe luso ndi kape. Unaoneka kuyamba kuti tizangokuzwa ndi pati mangomva pa foni, eh? Ndapata ona lokha ndi maso. Ifeyo tipanga promise ndi m'bale wangayi, timapanga zinthu zambiri, timagwira ntchito ndi anthu ena amene they will be proud kukuthandizani and pakhala proud kukutha kukutukulani munjira zosiyanasiyana. Koma anthu akabwera kunoko akuyenera azaone kuti ana akunoko ndosankhika ndi ana amene ali kumadera onsewa. Ndi zimene zozo tikhala nosankhika ngati tikupanga zinthu zosiyana ndi wina aliyense. Ndiye tikuti tikhale madolo popanga chinthu china chake. Saka akabwera kuno sana kuti une satuse masukulu kodi ya, koma inde tifuna kuti sukulu muzikhoza, koma afuna kuti muonese luso, eti? Tikumvana, eh? Sukulu tizikhoza, koma lusoso tidani? Eh, kwa ife tinapanga sukulu, koma panopa zimene tikupanga, tikupanga zinthu za luso. Nde sukulu ija imangokuthandizira kuti luso limene uli nalo liphatikizike, uziwe kumene ukulowera, eti? Eh, ndeno direction ndi imene tili. Tikumvana, eh? Ndiye kuti tikamazabwera tipitirize pamene tilipa. Ndiye mosaposaposa, tanena kale kuti takwanisa 700K followers. Inenso ni mmodzi mwa amene timagwira ntchito nathu akumakosana. Zikungotanthauza kuti moyo usizimathika munthu upanga zinthu wekha, ndi teamwork, eh? Munthu sungakhale wekha yayi. Zomwe zikutanthauza kuti kunoko tilipo timu kale, ndiye kuti tadusapo kale pa teamwork kale, tikuona tione stage ina. Ndiye ndathokoza kwambiri kuti kuno mwatilandira bwino. Next time tizikhala tikukumana. Tikulonjeza, sitikungonena, eh? Sife anthu andalongo yankhulo osachita. Tikukhulupirira kuti Mulungu atifewesere kuti zimene tanenazi tikhalepo mpano tikupitiriza kuzaonana. Komanso tipemphere kuti winense amfewesere payekha payekha kukhala mwana wa nzeru, komanso kukhala mwana wa masomphenya, mwana olimba mtima, kuti zimene tizikhala tikupangira limodzi zikwanise kutithandiza ndi kusintha miyoyo yathu, eti? Courageous Kids Foundation.